Bueno, damas y caballeros, continuamos, avanzamos en este programa súper especial. Todo listo y preparado. Las 15 primaveras de la señorita Marta. Un saludo muy especial para sus señores padres, para sus amigos, familiares que los acompañan, para los padrinos, para mi compadre Francisquito que nos hizo la gran invitación de venir a trabajar y pasar un rato súper, pero súper especial con todos ustedes. Damas y caballeros, queremos presentarles la siguiente grabación, el siguiente tema que ya tenemos listo. Algo que nos hiciera llegar la agrupación de Cumbia Dance. Uno de los temas, Saliditos del Comal, el cual quiero agradecer a mi compadre Arturito Parazari, grandes amigos de la agrupación, por grandiosos temas. Estamos escuchando los demás y ya más adelante en los siguientes eventos estaremos poniendo los demás temas. Vamos a bailar. Se llama tema nuevecito saliendo del Comal. El grupazo Cumbia Dance. Agarrando pareja de las manos. Dice. Viene el saludito para el Saicro. Chamacos Arquelocos. Toda la banda 18 de marzo. Como siempre. Escucha que cumbión. Cumbia Príncipe Negro. Inicia el sabor, buenas noches. Que llore, que llore, que lloren las guitarras. A los cuellos negros. Ya llegó mi compadre Clifas. La banda articulera, malditos dientes de metal. Como siempre. Príncipe Negro. Con la banda de las redes sociales. Dice. Con la hermosa Grandes Vélez. La banda de Toluca. Princesitas Forever. Siempre con el negrito del sabor, gracias. El negrito del sabor. Con la chamarrita de los ojos bonitos. Con la hermosa malandra. Dice. Besito Ferrón. La banda de Izúcar de Matamoros. Mi compadre el Javis. Ya nos vemos próximamente en la inauguración. Botanero el Moab. Así nomás. Con la botita norteñita, la banda de Bozón Puebla. Ya nos vemos. Próximamente nos vamos. 13 de mayo ya nos vemos. Dice la cumbia. Cumbia, cumbia, cumbia. La calidad se distingue. Ya llegó el mongolito. Toda la banda del barrio de San Juan. Para los malpagados. Para el Javis Balsón Panther. Y Armando Mix. El Winnie. Van Rosas. Con la señorita Marta y toda su corte de honor. Ya viene la partida de pastel. Dice. Venimos por una sola razón, apoyarte corazón. Todos los cielos y barrios. Acoreando. El Puchis. El Rana. Organización Raza 13. Toda la banda Zona Azul. Para Lupita Rico, las Mami Riquis. Lunes nos vamos, Malaquita la Bella. Familia Jiménez. Ana Luz Mani. Ya nos vemos en el Cacao. Guitarras, guitarras, guitarras. Para el sonido. Todo el staff técnico. Malditos Duendes, Barrio San Miguel.
pianito y guitarras. Oye, qué sabor es. Mi compadre, el famoso Rabias, Armandito Mix, toda la banda Zambayón. Escúchanos más, Felicidades a la madre de la banda de Zaragoza, donde se baila y se goza, se fuma de la pestosa. Y compadre, la bestia. San Pablito Xochisalsa, para la linda mía, la banda de héroes, la hermosa Belén. Hace falta unos pulgazos. Dice. Para la güerita de la diagonal, los pitumas de la 22, el famoso Mentiras. Para el Todas Mías. Escucha esta cumbiota. ¡Qué cumbión, qué cumbión! Salidito del comal. Dice. Para la hermosa morena, la banda de granjas. Para el Charro Chile Charret. Las leyendas del Charro ya las Torres. Como siempre. Para el Chiqui Zurdo Nalga. Toda la banda de la Vicente Guerrero. Siempre con quien. El negrito del sabor. Escucha esta cumbiota. La familia bullanguera, la banda de la Ciudad de México. La banda de San Juanico. Amenazamos con regresar al Callejón de las Flores. Sí, señor, la fábrica de las ideas. Grábale, qué bonito se ve. Pisa llena. Con el sonido poderoso. Mi compadre de DJ Ángel Mani. Nos vemos en el Salón Dubai. Próximo viernes. Allá nos vemos. Nos llevamos al Panterrosas. Agonizas Pam. Hasta ahí, damas y caballeros. Temita nuevo. Continuamos, avanzamos. Video. Jockey. Para organizaciones, bandas unidas que ya nos acompañan.